Ngoba ebandleni uya one. Sonke sathola lithonsi lemusa. Kude lo wathola libhakede. Eish. Kude lo wathola inkomishi. Sonke sathola lithonsi lemusa lasanela. So ema policies ethu esontweni should not segregate. Ema policies ethu esontweni should not bring division. Mbakha moment. Angisithole thuba ke, mlaleli, ngikuvusele nawe mbukeli lapho sibukela khona. Siyakuvusela kusihlwa kungilesibili. Njalo ngalesibili lehlelo leli uyalithola lapha ka Voice of the Church, uphindze khona nakulibukela ka YouTube. Uvele uye ka YouTube uthi Mbabane Alliance Church, la khona ukhona kubukela, ukhona nekucomment nangabe unembuto, ukhona kubhala ngepasi imibuto yakho according to le topic lesisuke sikhuluma ngayo kuleyo YouTube platform. Siyacela ke, mlaleli, ukuthi semukele lapha sokhona vele dokotela etindlini tekusakata. Ngitawucela ukuthi avusele kwemlaleli singakachubeki kadze nehlelo. Asibonge, Zwane, ngivusele wena, Mangweni. Amen. Ngiphindze ngivusele nemlaleli ekhaya losilalela ku radio iVOC, nalosibukela ku YouTube naye siyamemukela. Amen. Sichubeka nekukhuluma ngendzaba yekuphathwa kahle kwemabandla, healthy church administration. Evikini leliphelile sibuke luhlobo lunye, namhla ngicela sibuke lolunye luhlobo. Sikhulume nga administrative stupidity, namhla ngifuna ukukhuluma ngeadministrative sickness. Jesus. Encwadzini Kwaze kwalandzelana lapha, dokotela, stupidity ne-sickness, futhi cala ku-stupidity bese kuya ku-sickness. Ya, awu. Awumangale. Timphawu. Timphawu leti. Awumangale emabandla, libandla can be sick. Libandla can be dead. Libandla lithatha umkhuhlane njengetinyoni na njengebantu. Jesus. Ngoba there's life. So if there is no life or the life is not fully there, it's sick. Encwadini yeSambulo, wethu nemlaleli ekhaya, sahluko sesithathu. Nawufundza kuverse 15 kuya ku20, kunananga emagama lathi, "Ngiyayati imisebenzi yakho. Awuqanzi, awushisi. Maye, bengingathanda ukuthi umane ushise noma uqanze. Njengobe usivuvu ungaqanzi ungashisi, ngitakukhafula emlonyeni wami. Wena uthi, 'Nginjingile, nginako konke, angidzingi lutho.' Kodwa awati ukuthi ungumuntu wenhlupheko newekuhawukelwa, uphuyile, uyimphumphutse, ungqunu. Ngakho ke ngiyakuyala ukuthi uthenge kimi igolide lelolongwe ngemlilo, khona utewuqeba. Uthenge tingubo letimhlophe tekwembatsa, khona utowufihla bungqunu bakho ukuthi bungabonakali. Uthenge nemuthi wekugqobisa emehlo akho ukuthi ubone. Labo lengibathandzako ngiyabakhalimela, ngibajezise. Ngakho ke shisekela lokuhle uphenduke. Lalela la. Ngime emnyango ngiyanconqotha. Nangabe umuntu eva livi lami avule umnyango, mina ngiyawungena kuye, ngidle naye, naye adle nami." Lapha sithola sithombe, Pamela nawe mlaleli ekhaya, wekugula tsite. Jesus. Nasenta umehluko kuleli le administration lesikhulume ngayo evikini leliphelile, lapha sitsite akunalutho, lapha ke lukhona lolutho, mane alusetshenziswa kahle. That's the difference le. Akunalutho. Akunalutho ku stupidity, akunalutho. La kukhona lokukhona, mane akusetshenziswa kahle. Uyabeva lapha bathi ne sikahle thina. Thine asidzingi lutho. Batibona bona bakahle, kanti there is sickness, ngoba na into ingasebenzi ngendlela le dalelwe ukuthi isebenze ngayo, umkhuhlane loyo, kugula lokho. Jesus. This is the situation, and this is the situation a lot of times nasemasontweni. Ukhandza ukuthi siyasukuma sisi siyahlela, kodwa lokuhlela kutshekile. Jesus. Siyasukuma sende lutho, manje lokulesikwendako akwakhi umuntu. Siyasukuma sibambe sihlabelele kulesi sikhathi, ukhandze ukuthi kwakona lokho kuhlabelela Siyenda nje. Siyenda nje. Jesus. Uthi ke Jesu, bangikhonta ngetindzebe temlomo, kodwa inhlitiyo tabo tikhashane. Kanti nangabe sihamba kahle kufuna konke kubuye la. Sishoni ke nasikhuluma ngeadministrative sickness lapha? Sisho ukuthi we are practicing administration the wrong way, but we do practice it, but we are asiyendi kahle. But asiyendi kahle. Pamela, lolu hlobo lwe administration losilupracticeako alukhulisi umuntu, instead liyaba retard abantu. Jesus. People don't grow under. Bayabhabhadlela. Uyababhabhadlela. I think that usathela kuphi? Ba babhabhadlela, abathuthuki phasa lolu hlobo lwekuhola lwe-administration lolukhona la sontweni. Kwala labanye beta bajoyina leli bandla, ba ambitious, baneshisekelo, bamvile Jesu wakho umshumayele, bamemukela, but come to administration, kuhlela kwetintfo la, bayabhabhadlela abantu. Jesus. Abakhuli ngoba ayipracticewa ngendlela lefanele le administration. Ukhandze lapha, dokotela, ukuthi naba bantfu labasha bafuna kusebenta labandleni, but le ndlela lengakhona administration iyabacindzetela labantu labasha ukuthi hayi, nini inkinga yeni siyanisaba nini, sitathi siyanisebenzisa bese seniyamitha. Bese ukhandze sinebantu labasha lebe bangaba active bathuthukise leli bandla, but ngalokuthi sinale fear ukuthi siyabasebenzisa, batasebenza bose bayaganga abantu labasha. Baga abethenjwa. Ah, ngoba ikhona nalomkhuhlane ukuthi nje kwathiwa nje umuntu lomusha awethenjwa. Jesus. I-administration langabethembi abantu labasha is sick. Jesus. I-administration langabethembi bafate esontweni is sick. Nakutaba khona nje igroup lengathembi lengethenjwa, that is sick administration. Jesus. Kunema single parents la, labanye batele bataliswe bafana babadampa. You can't trust these people. Eish. Sebatofuna emadoda lokunye kwento nana abafati labanye bomaka, bathi, bobona sisi, ngeke umthembe lo mdlona, uyambona nje watala, sowatala lomnye baze bambale, utala ema crayon, ungambone angasondzeli icela kwendoda yakho. Jesus. Kusho ma Sisebandleni. Sebandleni, kusho make uku leadership for that matter. Jesus. That is sick leadership. I leadership lenjalo is sick. Angathi ngaze ngikumemetele kangaki ebandleni. We should know ukuthi kuphilwa ngekuthethelelwa, kuphilwa ngemusa. Asisho ukuthi abantu abagiletika bathembe umusa, kodwa umuntu uyakhinyabeteka and kufuna lithole lithuba lekulungisa tinto lakhinyabeteleke ku lakhilikithele kuyinto, aqhubeke nembe asimethembe. Sibuka kubani thina? Eish. Ngoba sihamba ngekwembhalo phela thina. Jesu ku ministry yakhe abe nabo Thomas, bangabathi labamatima kabi. Jesus. Bangabathi bamatima kabi lathi mina baba sebafundi, hey, captain wethu bekala bathi nisanidlala ngami nina, ngeke nje ngijele, ayikho lento. Baba, hey, simbonile nini, sukani la, ayikhulumi lento yena, ngeke ngikukholeleni kusho kungakamboni ngifake lugalo lwami. But abehamba nato ngozimalanga la Jesu abe kokunabo Judas. Eish. Bible lisho ukuthi nakufika loya make abreaka le alabaster, athi, You, what a waste! Ngabe sithengise lapha saniketa labambovu." Uthi Jesu, "Hey, miyekelani lo make nini, wenda inkonzo lefanele. Labambovu ndahlala nabo." So kwaba ne sickness, there is no trust. Jesus. Jesu bekababeketelela because he trusted them. Abe ba trust abakulesima, ababeketelela batawunjinja. That's what we need to do. So ke i administrative sickness ke, i administration iyapracticewa, it retards people, unfortunately. Jesus. And it cheats people. Kunebantu who have gifts, who have ministries emabandleni. If you shun them, bangashouta kanye epulpit, bamemete bazalwane, umbona sayi threat. Eish. So yamkhweshisa, so mbeke eceleni. Noma somfaka ushering. Ah, nakhona. Angasonzele epulpit. Ah, angasonzeli nje pulpit. That is administrative sickness. Jesus. Because awubakhululi labantu ebandleni. Nawumholi, i-administration yakho i-sound, you unleash them. Ngiloyo umvule atibambelele yena, but wena ube lelitafula ulendlalile ukuthi they can play as God leads them for the growth of the church. Le administration lena iyabephuqa noma iyabavimbela abantu bangakhululeki kwenda njengoba uNkulunkulu abahola. Nasesebandleni sinawe malungelo sonke, because libandla alisilo lazibani. Nangabe nje si local church, alisilo la nami njengemfundisi. Mina I'm only the leader, but lethu lelibandla sonke. Jesus. Sine nje siye sifundise, Pamela, sithi now sengabi part of us, we are that church. But wangena lapha watokhonda lo, we are this church. What decide ukuba part of us, it becomes your church, it's my church. There is that church, there is this church and then my church. So that is important. Nase my church, we all have a right. Phela kusithi into asithi ihlele ngendlela lefanele ekuthambiseni. Lesinye isikhathi nje ngiyacabanga nje lapha, dokotela, lokuthi vele le sickness nale stupidity sicishe kunako lokusonzelana, ngoba uma ubuka nje le sickness ukuthi kunebamvu ibenta ukuthi babhabhadlele labantu, kunebamvu labana le energy ukuthi bafuna kusebenza. Lesinye isikhathi kadzeni lapha, dokotela, bokwanzi kushumayela bekukahle, nishumayela emapulpit. Nyalo sekufike ile technology, sengiyachamuka ngumzalwane, ngitathi, "Babe, ngiyacela sesibuka ukuthi ngabe YouTube ngeke asisebentele yini." Hayi, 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 senidana lapho Satan. So ukhanza ukuthi sengiyesaba lokuntu ahle ngiveta TV ukuthi masingabuka TV ukhanza umfundisi vele, so umholi wami uyangikhahlela sonke isikhathi. So kungenta ukuthi angihlala ngisafuni nalokusebenzela abandleni. Ngile sickness ke leyo, ngoba bakhona labantu bafuna lokwenta lutho. Angithi njengoba ngendela umehluko nje, zwane nawe mlalele ekhaya, kokuthi ngale ka stupidity kude ngamachance, la kukhona kulesi sikhathi nema policies akhona. Abekiwe. But lama policies lawa akasithi muntu, instead ankonka Jesus. emalunga. Anikwati ukuthi ningakhululeka nente tinto, ninqome tinto njengaloku lokushoko nje. Lokunye lokubanga lokho, Pamela nakumlaleli ekhaya, i-ignorance. Because we need to make a difference between ministry and a church. Ministry is individual, but church is corporate. Kunetinto le titawulungiselela kubuya kwaJesu letitawentiwa i-individual netinto letawentiwa libandla. Bandla. Kuneminyango lokungaba lula kungena kwe-individual, but leke ngeke kube lula kungena kwelibandla. So. Leyo nto leyo ibalulekile ukuthi siyati sibaholi manje. Sitowukhona lokho ukuthi hey, uyathi ngeke ngibe sesibhedlela, ngibe setikolweni, ngibe semajele. I need to unleash labazalwane, babe khona labaya, babe khona labale ngekwemakhono nangekwetipho lenkulunkulu abaphe tona kuze kuthi umsebenzi wakhe uchubekele phambili. So ukhanda sakhona ama policies manje, lama policies are ungodly. Kukhona ema policies, Pamela, lokhanza ukuthi esikhundleni sokuthi a ende bazalwane bakhona kusebenta, kodwa ba behave ngathi kuse prison. Jesus. Kunemasonto nje mhlambe akhona nalakithi imthonselana, but nawuphakamise emehlo ubuka Africa, wonke wesifazane nakangena esontweni ufuna babophe eduku. It's policy. It's sick, that is sickness. My God. Ngoba nawutawuthi wonke umuntu akabophe liduku, what are you saying? Uyalifunda leli Bible, uyaliva yini? Ngoba iBhayibheli liyakhuluma ngaleti nwele tisimbozo ngekwato. Kunalenye ke sickness, singena sonke ke lapho. Singena sonke, Pamela, angathi sitawukhululeka kanjani. Senginami ngikhuluma ngayo manje nami ngoba ngiphethwe, ngikhuluma ngako ngibuye nganene. I'm not the ultimate person. LiBhayibheli naso lifunza encwadini yabaseKorinte lithi asisabtani thine njengoba besatana itolo. Ngoba sesiKristu, ngoba iBhayibheli sithi unkanjalo uma umuntu akuKristu usidalwe esisha, kwaqala kudlulile, bheka sekukhona lokusha. So uyaqala wena uyagana, uyashada, ngoba unemntwana, iveli siyibeka la. Uveta lukhakhayi lwakho lonke nako konke konke. Sitshela labantu sithi sowatala lo sisi, lelijaha selinemntwana babili bathathu, lingena lifake amasokisi onke. Iphelele isudu yakhe. Iphelele isudu nathayi konke. Jesus. Sithini? No, yasifaka sonke le sickness le. Sithini? Ngoba ngekwembhalo asisadalulani, kodwa besifazana siyabadalula. Jesus. It's a sickness. Kulamanye amasonto kubhaliwe, it's a policy, but it's a sickness. I may not be umsunguli wako, but my studies have revealed, no, the reading of the scriptures doesn't allow that, ngoba ngala esifazaneni siyadalula, ngalapha esiliseni, ngoba nangabe besenta njalo sifuna ukubhalansisa, nangabe anemntwana akaphume ethayi. Akuchuchumi khona. So it's a sickness. Lemanye ke lama policies, they go deeper than that. Jesus. Ukhanze kokuthi siya segregate esontweni, kanti ngekwesibhayibheli wonke umuntu losindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Ngalesinye isikhathi lapho khanze nalokuthi nalama bandleni sekunalama groupana, wena watekwa, wena ringi. So khanze sesihluphulele la khasi ngenxa yale sickness. Athi nakafakaza lomunye, ukhade nje libandla se Sunday, asukume maka fakazi athi ngivuka kami. Ey. Ngivuka kami, lo ongavuka khe ke. Eish. Yeah. Dinto lethi zasana buhlungu, Pamela, njoba ngisho ukuthi ke nami ngiphethwe letinye letinto tikuvisa buhlungu, ngoba ebandleni uya one, sonke sathola lithonsi lemusa. Kude lo wathola libhakede. Eish. Kutho lathola inkomishi, sonke sathola lithonsi lemusi lasanela. So ema policies ethu esontweni should not segregate. Ema policies ethu esontweni should not bring division. Now ngirana ke inkonzo yema single parents. Lomunye ngathi, "Oh, but naso seyine stigma." Ngalendlela sinesikubeke nga it stigma. Utele ebusheni, sikufaka la. Udivorcile, sikufaka la. Ufelwe, sikufaka la. Sithi let us encourage you, ngoba letinto leti lodlule kuthi tikulimete, tikushayile, uflat. Jesus. Sithi ke sine you are complete in Christ. So msuhamba lapha ufuna kuva liphimbo leli hihitelako emva kwakho kuze uthi ungathi uphelele, because we were now lokukubeka sithi uyi single parent, asikunemishi ukuthi sikunika itag ye deficiency. Sikunika sigaba sekuthi impilo seyihambe yakubeka la, kodwa khona lapho ungaba nako. Yeah, ngoba uyabuka nje lapha, dokotela, uyakhanza nalokuthi sengitele ebusheni, umfana nami nginaye labandleni, sekubita youth kude lokhanza sekuhlukanisiwe sinema sekubita youth, sengihamba nemfana nami. Nako sukunathi ngiyofundiswa kanye nemfana nami. Kanti kunetigaba letehlukene lokufundiswa kwethu. Exactly, dinto leti khona. So lapha ke ka sickness ke kunaleto tinshwanyana, akhona ama policies, but la ma policies, they are ungodly, they are unscriptural and they bring i-labeling longeke uyithandze ukuthi ibe it's unjustly nangabe kungu le administratives sickness. Ngingaqela nje mina kubaholi, ikakhulukati njengoba emabandla lamanengi ukhanza ukuthi analeti gatshana, kunemazone kulabanye, kulawo kunema circuit kulabanye, kunema district kulabanye, kunema region kulabanye, kuze kuhambe kuyofika etulo. I-policy mhlambe ngingakuthinza nje naloku ngemabomu ngekwembhalo. LiBhayibheli aliyati denomination. So ngilapho bese kufike usishaya khona. Angisho ukuthi kubusathana ngathi, I have no name for it, but liBhayibheli lide loko. Lomnye ngakhotha ke athi, "Ya, ngani bo Paulo bebahambela?" That was the beginning, now lay foundation. But we don't see it as a practice le lembili. So lokhu kwema denominations sihlanganela thina ukuthi ngoba nako siva ngathi sibuka ngeliso linye, asihlanganeni kanje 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 kanje. Akukafaneli lokho kwephule lenjongo yaNkuluNkulu yebubandla belocal. That's where work is. Ngilapho natana khona kulocal, ngilapho evangelism ingathatha indzawo kalula khona, ngilapho bantu bakhiwa khona kulocal. That's the church, ngoba nawukhuluma ngelibandla vele akusiyo le denomination, but it is them coming together in a locality yema believers ngenhloso yokuworship uNkulunkulu. Awuboni ngani, Pamela, ukuthi naloku lokunye kwemazone, kwemasekhethi, kwabo national nako konke sihlangana once in a while, vela akusiso lesimiso saNkulunkulu per se, but kwa is man made. Jesus. Is man made. So sibalekela ke lendzaba ye sickness nangikhuluma lethi nishwana lethi, ngoba lama policies ukhanda sekasikhunga asadala kwekuthi sizabalaze la kukholweni, sizabalaze. Ngiko nje na ungabuka nalama, I mean, angikhulume nje ngiphumele ebaleni, siphile eSwatini, tindzaba lethe inkantolo atsitho indzaba temalokhali. Eish. Akusito indzaba tema-local, tindzaba talo denomination. Ngito leleti tiba setinkantolo because sekwephulwa indlela yala ngaphandle. Local bantu bakhonta kumnanzi, kuhamba kahle. Angathi ke ngile sickness ke. Eish. Ngoba kutaba lula kwekuthi bese kuba khona ema policies langakahlambuluki, langasi biblical. Lamanye ama-policies ukhanze ukuthi ayasicindzetela kwathini la ebandleni. Yabo, kufuna kuphume imali, thambe tiye kuphi tibe ngakanani, nithi nibheke lena, sekufuna kuphume lenye, nithi niphuma kulena ngena kulenye. Eish. Hayi, bagcineke labanye bathi kodwa vele sifelani. Suka umsindo ke labanye ukhanze ukuthi se kune policy mhlambe lethi wahamba wefika eminyakeni thide, sekufuna ushintshe, kanzi mhlambe lubito nemandla nemkhicito sesekhona, ipolicy leyo. Hayi ukuthi ufuna kubeka amachanca, but asikubuke ngokwembhalo. Uthini lo mbhalo? Siyakha noma siyabulala? That is part of administration. Kuyasibida ke Pamela, nawe mlaleli ekhaya, sikubuke lokho. Nawuthi ufundza iBhayibheli, uyakhanza ukuthi kukhona lapho kwaba khona inqushunqushu. Le nqushunqushu idalwa yini? Idalwa ukuthi kuhlangana ema system lang2. Kuhlangana isystem yelithasamende lelidzala. La lathe Jesu nasafundziswa wathi nicaphele lemvubelo. Lemvubelo yabaFarisi. Likhuluma ngaloko iBhayibheli. Kule mvubelo yabaFarisi ke sekungene idispensation yemusa. Lethi umuntu akudzingi ete nembuti, ete nemvu, ete nenkomo, ete netinyoni noma lituba, kodwa uvula inhlitiyo emukele Jesu ngekwemusa waNkulunkulu. Dale inqushinqushu ke kuze kuyawuhlangana eJerusalem, kuyawukhulunywa, kuyawubonwa, hey madoda kahleni, seqhamuka bo Peter nebufakazi. Kanti Peter uthe ulele kwabona kwehla litray, kwathiwa dlani ePeter, wathi Peter, ah loku usho emaJudeni zange sengikubona, angikudli lokungqolile. Wathi uNkulunkulu, shh, ungasho ukuthi lokudalwe uNkulunkulu kungqolile. Kwakushintshwa i perception, i attitude kuPeter. Nase bafika lemhlanganweni, ngoba sekuchamukela amajaha athe noma bekahambana Jesu lamanye, athi yes, siyayiva emadoda insindiso, siyayimukela, kodwa ke khona lofuna nikulanza lanze lemvana, ngoba lo mkhuba mdzala lo, awuqali namhla, funa nikhona nikulanza lanze lemva, nito practice la kuze iphelele lensindiso yena. Jesus. Sekufuna abafakaze manje bo Peter, athi madoda simangele thina, sithe siyahamba sabona uNkulunkulu enda nje, kwase kuyakhanya ukuthi utakhela bakhe bantu. Basina sebakhulume bakhuluma, sekusukuma Jakobe so uta nemqondo waNkulunkulu. Jesus. Bathi kube kuhle kumoya ongcwele nakithi kokuthi akube nje chapter 15. So yakubeka ke, ngithini lapho? Ngithi ema policies lesiwakhakho akabe siNkulunkulu. Jesus. Asikhone kusho ukuthi kube kuhle kumoya ongcwele nakithi, sinika nako benta njalo ke, base bathi ke yendani lokhu, lanzani lokhu. Nginika homework njalo nangisho njalo Pamela, ngingalethi impendulo tonke. Kanti umuntu chapter 15 of Acts utayikhanza lendzaba lengikhuluma. Base babeka into letimbadlwana, kepha bathi kube kuhle kumoya ongcwele. I wonder ukuthi kuma policies ethu besingasho yini ukuthi kube kuhle kuMoya Ingcwele nathi kuthi simise nako nanako nanako, ngoba nangabe kungasikuhle kuMoya Ingcwele, we are producing sickness. Jesus. That is administrative sickness. Aw, ngenxa yesikhathi lapha, mlaleli nawe mbukeli, kuthi ngakuthi sihlele busale silibeka lapha. Ngiyacela lapha, dokotela, nangabe khona timemetelo letikhona, njengoba sibona ukuthi kuyi lapha December, uzwa kanti lamanye amabandla kanti ayavalwa, lamanye kanti ayachubeka. Ingabe iMbabane Alliance yona yimanjani nje, nkosi yami? Ah, kukankonzo kayivalwa eMbabane Alliance. Lesitakuvala njoba sesiku December nje, ubeka kahle Pamela, lesikuvalako tinkonzo letetigungu, sisho njalo thina lakithi, shothi bomake, bobabe nalabasha nema single parents nebantwana, ngiloko lesikuvalako. Kodwa nje inkonzo yona iyachubeka. Iyachubeka, ukusho ukuthi lo msombuluko uyachubeka ngasikisi umthandazo, bese kuthi lo lesine weBhayibheli lesine uyachubeka nenkonzo yangelisonto. Kusho ukuthi nje kusukela mhla ka 18 kutabe sekusebenza lokho. Nale yangelisonto ke vele seyiba yinyeke, siyazi siyolamndwa ngeJanuary. Ingena nga10 every Sunday. Ngiyacela lapha, dokotela, sale sisho inombolo la khona singakuthinza khona, bese siyavalisa kuyimlaleli. Inombolo ithi 76043459, kanti na Eswatini mobile ukhona 79747276. Kude kube isikhathi lesitayo ke, mlaleli, usale kahle.